Көрдүм ини! Иһиттим ини! Нөрүөн-нөргүй үтүө санаалаах Сахам сирин олохтоохторо. Көрдүм ини, иһиттим ини, биэриитин саҕалыыр, эһигини кытары бииргэ буолуом, мин Саша Лукин. Дьэ, бүгүҥҥү биэриибитигэр биһи эһигитини кытары олус интэриэһинэй үлэлээх киһини кытары билсиһиннэриэхпит. Дьокуускай дьоллоох куораппытын харыстыыр, харабыллыыр, куһаҕан дьоннору сырсан эккирэтэн тутан-хабан хаайар киһини кытары полицейскайдары кытары билсиһиннэриэхпит. Онон, дьэ, бүгүн биэриибитин көрүн, бэйэтини кытары бииргэ буолун. По подозрению в совершении преступления Газель 3035 осуждена в 94 году. Зинур Хамитович Саллахов. Зинур Хамитович 0410 71 0410 71. Уолаттар хас күн аайы манна нэрээккэ тахсаары тураннар ориентировкаларын барытын суруналлар эбит. Бэйэлэрэ биирдии блокноттаахтар. Онно дьэ кими көрдүү дьалларын, туох происшествие буолбутун, ким тугун сүтэрбитин барытын манна блокноттара блокноттарыгар сурунан таһырдьа тахсаллар эбит. Загиб руки. Загиб руки, задержание. Здесь. Фиксируем и сопровождение. А я тихо. Да. Полицейский батальона патрульно-постовой службы сержант Сухарев. Бу көрдүм ини, иһиттим ини диэн передачаттан кэллибит. Ага. Эйигин кытары бүгүн патрулга басыахха сөптө. Илдьэ бараҕын да билиннэ. Басан булла, бараа. Илдьэ бараҕын. Илдьэ баран. Тара блин, постойга. Басар болуо. Сэ бу бүгүн бүгүн стажер жилетин берет, шүдү күреле. Манылан кыра күөбүт. Онныгылан катаһа. Онно полноценный право полицейский будет. Аты чымаагын чоңа чес стройга турбут таҥаһа полицейский да стажердар. Эти стажердар, а. Саҥардыы Хас күн ай баалларды өтөр. Хас күн ай. Бес күн үлэлииллэр, икки күн ханаллар. Биһи хайа диэки билим барабыт? Түн иккиэдир биһи билин строители бары Дзержинского строители ол би. Квадрат. Квадрат. Туох аттанары? Табарыхха. Табарыхха. Бес индек уже базовтар кэлэбит. Вооружайся гынабыт, маршрутная карталабыт, радиостанциялабыт, разводтубут. Онна алтан арга диэри развод 30 мүнүүтэ буолар. Развод айы ону билэргитин, билбэккитин бэрэбиэркэлииллэр начальство. Да, да. Федеральный закон на полиции болар, пятая глава айталлар. Мына көбүстэххинэ, кэпсээбэтэххинэ усталлар. Усталлар. Со службы усталлар онно прогулка на. Хокоммутун наар ааҕа билэ сылдьар. Квартира 1, 6, 16. Киһи тахсаҕы. Киһи алтаар ассабыт, маршруппутар тиэбит, доклад. Күн бой, түн иккиэ хаама. 785, 785 будет. Маршруппутар тиэбит, докладтыбыт. Филиал Сбербанка. На крыльце лежит человек. Сүрбэ икки хаста. Үс, үс сыл буолла, китинчэ онта кибит. Армияттан кэлэн эрэммин. Армия китинчэ аҕыстаахха барбытым. Тоҕустаахха кэлбитим. Икки тоҕуска. Икки тыһыынча онтон үлэ. Короккунан көрө-көрө халлар булуппут. Грабеж буоллаҕына онно манна барабыт. Статистикатынан. Наоборот, көнөн иһэр буолаа. Квартира 87, квартира 87. Ити киин дьоннор көстүбэттэ, маннык законнар дасалар раскрытие спиртных напитков вместе уже үлэлээн турдарын уже испэттэр дьоннор культурата сайдан 6 дробь 1, 87. Так точно. Напарнигым бу. Дмитриев Евгений Петр Купыз должен арыгын. Она бүгүн Коляны кытта үс мен арыгы Хас састааххыный? Сүүрбэ алта. Миитен төт хылкыра. Таба Чаараны. Маршрутпута чугаһаатыбыт. Не знаем доклад готовим. Также не знаем докладывать прибытие вызов по освобождению. Ориентировка берэллэр о прибытии ходу наряда тоха маршрутка кэллэххитинэ докладтарын интиэн Эти мин докладтатым ди. Биһи бу зонабыты кирдибит уже Дзержинского 57 бу манан кирдибит сонно ол строители Дзержинского перекрестка Патруль бу зона. Необходимо задержать. Харахпытын уже сатыва бу ориентировка берем. Ориентировка кэлли Шанкси красного цвета. Типа как КамАЗ, говорят, китайское производство. Ваш номер Михаил 933 Константин Николаев. Михаил 933 Константин Николаев. Доставляем третий. Дьэ бу ориентировка ыллы. Оны бу ориентировканы хайганы? Блин, бу уже ахан иһэлэрди массыналар. Массыналар көрөбүт. Массыналар көрөн. КамАЗ. Ориентировка КамАЗ дедилер. Ачылар. КамАЗы буллахана Сан-Сити намук КамАЗа. Китай, Китай Китайскай. Аны блин, нөмеринен көрдөххүнэ докладтаан эрэҥҥин ближайший автопатрульдар или патрульдар тохтой сөп. Биһи КамАЗа симмис сипеппит, ата аргы бидде светофорген дохтан бидде тутуха. То бу Дьокуускай куораппыт химмэйин улахан дии. Бу хас квадраттарынан, точкаларынан арахсары, онно төһө элбэх бу ППС сотрудниктара тахсаллары бу сайыны хас күн аайы. Хас күн аайы сэттилиин bir автопатруль тахсар туспара саллар, олар хасар да алтаға дирелер. Киһа Автопатруль. Ол улаты тугуй автопатруль диэн. Автопатруль тен массынаннан борт сыллаллар. Службу несут. ППС курдук. ППС массыналар, автопатруль тен. Үлэлэр элбэх. Хас квадратынан арахсары Дьокуускай куораппыт. Квадраттан тахына улахан элбэх. Каждый квадрат имеет свой маршрут тахына. Першегене арахсаллар бар. Уже выработали. Сетка курдук барда. Сетка курдук барда арасан туру. Антон кайдыга барабыт? Ол ону барабыт. Бу бана бар. Бу уже маршрутун келе. Строители бу строители. Ол наннара дальше Герцена 3.8 тен тахсар маршрут бар. Кварталга бәтер бар. Ото маннык түүн киэдле хааматлаан хлайбакы тулуотты. А, үлэди булахата. Үлэ үлэбит Вызовтары обслуживать дебит вызов беддехтерine. Преступность бит оччоҕуна хин аҕайаан иһэр дии. Хин аҕайаан иһэр. Күҥҥэ хас вызов буоларый примерно? Кешетерге 1, 2, 3 иин болор ча. Более, более 90. Биллер. Дьонно хайдах хайгылар. 90. Бандиттар бу эми биремете оқыджар булактар. Бандиттар мен биремете оқтар. Принял 90. Графиктар оқты, у них свободный. Свободный график, да. А чем машина ини гонна тақтарына эми сразу иһэхэ ориентировка Сразу бияха эфирынан дежурная часть берер, онон эми үлэлиибит. Иногда ханнар манна уже чугастыылдан булана план перехват болар. Один, значит, перекресттарга тахсан турабыт, көрөбүт, наблюдаем. Массына ханна барарын, хаттан кэлэн иһэрин. Госавтоинспектордары кытары связки барда биир. Да, связь угон буллана бары химин бары бирге үлэлиир. Хин саас буолан үчүгэй. Саас буолан сылаас. Кыһын эмиэ эрдэҕи. Кыһын эмиэ хаамабыт. Кыһын эмиэ түүн иккиэ диэри Түүн иккиэ диэри. Ычча да, атахха дин тоҥмотто. Онтулаах илим. Талнык танна. Ханна ведь маны точкалар иттер ин точка диэн хуохта. Бар. Патруль кто подъехал? Ханнара задержана, дах киндехтини биттан. Бу колобок территорията арый криминальнай соҕус буолуо. Аттон уруккутун уруккутунан блин спокойно. Аргы аҕыстан киһи атлаабаттарын кэннэһин бар уоҕурдулар быһылаах да. Буолурдан аа. Онтон ол мин үчүгэй буолан элбэх киһи көстүбэт. Чэ иһин сокуоммут үлэлиир. Сокуоммут үлэлиир. Бээ. Хабит туох буолла? А? Туох буолла? Кими кэтэһэбитий? Маны сол турук. Сады. Уолаттар службалары ыарахан эбит. Кыһыннары, сайыннары түүн иккиэлли хааматылыр уолаттар эбит олох. Тоҥмоттор, ылайбаттар. Николай! Бу туоххун көрдөрүөн да кургун. Кургун да. Туох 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 ППСниктарга биэрэллэри? Палка специальная те. Дубина. Резиновая палка. Ну, как на тылларынан дубинка. Угу. Кабура, боевой пистолет так. Магазин, два магазина. Пистолетин ханныгы? Иш. Онно фонарик и газовый баллон. Онно наручник тадахан. Хас наручник бар? Бир наручник. Бир наручник. Оча бир киһини тохун хат була. Бир киһини. Отун напарник бар эме бар. Икки киһини жа. Улахан туора боллагана ра билер. Онтон холобур туттаххытына тутан баран хайдах хайыгытай сразу массынаатын ыҥыраатта. Оформлядан инерамин бидде ыҥырабын. Протокол сразу на месте Протокол на месте толоробун, рапортом отписываем онно бидде кэнники балтын бүтэрдэхпитинэ ыҥырабын. Нөрө бу Колялаах манна местный участковые көрүстүлэр. Мұны билинте форматын ең көддөрүөхтэрин баҕараллар. Үтө күннэр НВК Саха. Үтө күннэр. Бу районмут участковыйын көрүстүбүт. Старший лейтенант Илларионов. Саҥа формалаах. Бу бейсболкалаах ина бу туох диэн хайыҥҥы диэн дуу эбэтэр? Бу демисезонный хаска вариант. Хаска вариант. Капюшон кэтэн кэбистиннэн туох? Капюшон кытта хаардахтан көмүскүүр. Кэниттэн? Кэннигэр ыраахтан көстөр хоруктаах полиция дьон ыраахтан көрөр. Время көтөрөргө светоотражающий полоскалаах время виде. Служба қайдай? Кэминэн үлэлиир Ыараханы көрсөбүт барытын кыайаатыр. Да бу оройуоммут участковыйын көсөн турабыт, онно бу бир ыйытылаахпын эйигиттен бу эн бу оройуоҥҥа сыалын задачан туох тем болар? Ал сибиэхэ кыратык кэпсии түсэрэ. Манна участковый матахпын. Уопсайынан Таһыгар турун, таһыгар турун, турун, турун дьэ. Кыбыстыбан, кыбыстыбан. Дур тахсар Манна тур Участковый сыала задачата. Ата би кыратык уратылаах участковыйдар буолабыт, үрдүк үөрэхтэ көрөбүт. Ягу, ягысха. Танан бу биһи бутар диэн студенттар бэрээдэктэрин, студенттар үөрэхтэрин үчүгэй үөрэтин бүтэрэллэригэр кинилэргэ ким да мэһэйдээбитигэр буолар. Арыаллыыгыт, арчылыыгыт. Арыаллыыгыт, арчылыыгыт диэтэ. Баһыыба. Антон иһи бу маннааҕы Үтө күннэн НВК Саха бу кэлэн турабыт. Ол иһин бу участковай сыалын зада сыалын соругун кыратык кини кини кэпсээнин иһиттибит онно эн кэпсээгин кыратык бу участковай то хайдах буолуохтааҕый хайдах киһи быһыытынан бэйэтинэн өйдөөх анаалаах хайдах туруктаах киһи буоларый ону кыратык сиһилии кэпсээн биэрэр биһи көрөөччүлэр битигэр Так, оттон участковый бэрээдэктээх буолуохтаах, любой киһини кытта, любой контингени кытта кэпсэтэн ситуацияттан любой ситуацияҕа быһааран дьоҥҥо доходчиво обращайся гыннахтарына устном письменном виде да буоллун барытын дьону кытта быһаарсан кэпсэтэн онно кыдьыахтаах ини өйдөтүөхтээх эн хантан дьаный? В смысле хантан не? Хантан төрүттээххиний? Бэйэм Чурапчыта дьоно. Ээ, Чурапчыттан төрүттээх. Манна куоракка кэлбитин төһө учаскуйдаабытын, үлэлээбитин төһө буолла? Саҥа учаскуйдаан эрэбин. Чэ, дьолу-хоргуну аҕыйах итирик киһини, аҕыйах оросбуойу үчүгэйдик, сырдыктык үлэлээн, Сахабыт сирин Дьокуускай дьоллоох куоратын көмүскээн, араҥаччылыыбын, арыллыыбын. Туох диэн буоларый? Алгыыбын. Млеке барыха. Дьону тохтотоҕутуй, хайдах кинини көрөҕүтүй? Бу ааһан иһэр киһини баҕарбыт киһигитин тохтотоҕут эбэтэр туох эрэ маннык иһитин онно Туора туохтаах иһин буолаана көстөр булла. Таҥаһа куһааннык саба таба саҥа көстөһүллэр хаамаһыллар. Итирик иһин буолаана Итирик буоллаҕына Итирик, итирик. Простой туора причиналаах буолла. Может, по подозрению киһи ориентировка биэрбиттэринэн таҥаһынан сабынан иһин көрөҥҥүн тохтуоххунат. Тиийэн бэрэбиэркэлиэххинэ. Ото куттанар киһи Ото куттанар иин киһи, например, ыраахтан иин көрөн араннар куота ааллар иин бааллар. Омуктар иин хайыахха сөптөр. Ону сразу көрөҕүт. Ити курдук киһи диэн. Инник иин курдук дьоннор. Маршруппутунан хаамыахпыт. Ол биир киһи кэлэн. Можно, да? Добрый вечер, патрульно-постовая служба, сержант Сухарев. Документы ваши можно удостоверить личность? Откуда куда идете? Домой иду. Откуда? От друзей. От друзей идете? Да. А что в таком состоянии ходите? Ну, и домой пошел. А? Потому что в таком состоянии не пошел домой. Домой идете? Где проживаете? Миронов, Миронов, Иван, Иван. Ясно. Я вроде занят сижу пока. Сейчас ваши данные пробьем. Хорошо? Да не вопрос, пробивайте. Сотовый А вы- телефон при себе имеет? Имеет. Можно сотовый телефон? Нет, нельзя. Это частная собственность. А? Это частная собственность. Ну хорошо, да, да. Если сейчас я собственность. Буря 736. Звездочка, решетка, 06, решетка. Давайте сделаем так, проще. Наберите звездочка, решетка, решетка. Мне плохо видно. Вот она. Звездочка, Решетка 06. Проверим человека. 036. Сейчас до дому, без никаких. Хорошо? Маму, куда маму здесь ожидать? Хорошо? Да Без никаких приключений домой доходим. Да, конечно, я сам шел домой. Хорошо? Потому что я знал, что дома мне мама. Хорошо, до свидания. Желаю удачи. Всего доброго. Ну, да, культурная 14 барней брали. Монета. Ити курдук уолаттар хороҕор итирик да буолбун, хайдах да состояниелаах буоллун пробивайдыыллар, көрөллөр, база данных истэн, көрөн, киһитин судимостааҕын, тугун ити барытын эттилэр, кынан баран кини ыраас диэтилэр. То есть туох даҕаны наводка кини кини аатыгар кэлбэтэх, ол иһин кинини ыттылар. Эбэрдут. Добрый вечер, батальон патрульно-постовой службы, сержант Сухарев. Михаил Рад. А? Аса сахына. Вон Астаханда. Егит студент это. Ханыкаларан. Халтуры надо. Испадин нет. Сейчас на наготон готов. Про беседа На улице не распиваем спиртные напитки. Детская площадка тавакыт, мусоригам маккыт. Атта. Апшагаттан хаскара сабаккыты. Мене на свободно глядь. Ким сeni фамилия? А? Корякин да. Нургун. Корякин. Бирээдик көрөр. Ыарахан дуу битэр төннөрүтэ дуу. Ыарахаттардаах эмэ биир өттүнэн. Год рождения? Марларын кытары проф беседа диэн кэпсэтаҕыт үпсэтаҕыт уонна өйдөтөн биэрэҕит Туох диэххэ Мин профилактическай беседа ыыттаххына преступлениең аҕыйыр бохоло профилактиканан. Бу холобур бу киһи ылан харандаас кыллаххына холо бу киһи уонна ханна да баран тугу да гыммат бохоло уже билэр бу мин дааннай буһурдулар оннук оннук диэн хере хачыйын хөппө. Подъездтарын истэрин көрөҕүт? Көрөн аха. Да бу биһи маршрутпутугар киирэр бу подъездтарынан бараары бу. Онтон бу хороҕор хайыллар да дьиэҕэ ин туох эрэ буола турдаҕына скандал диэн буолар да бу семейный скандал диэн буоллаҕына онно иһи хайдах бу билэн кэлэҕитий ол систематын биһиэхэ кыратык кэпсэтиэҕин. Большинство случаев соседтар инэрийэллэр. Скандал буола турар дьиэ соседтара. Эрийэллэр манна ким эрэ кырбаан эрэллэр, оннук манна арааһынай туох буолар. Онно ыыталлар, кэлэбит. Кэлэн баран либо семейный скандал буоллаҕына дьуһуурнай чаас кэлэр. Бэйэ-бэйэлэригэр заявление суруйар буоллаҕына. Семейный скандалыҥ эми араастаах боколу сосед соседы кытта айдаат сен хөп, либо кэргэннээх оҕонньоор оннук случайга буоллаҕына дьуһуурнай чаас ыытыллар. Онтон буоллаҕына туох эмит ыарахаттардаах буоллаҕына холобур заявление эҥин суруйар буоллахтарына биһиги отделга доставляют. Бидемит службан бириэмэтигэр силеккин таара сылдьыбытын Ох, пока оннук случайга тиийэликпин хата. Фу, тиийимэ даҕаны. Александров Виталий Владимирович. Кирен билин подъезд бар кэлин. Подъездтары иин бардын эми бидди-бидди хааман кэлик кэлик. Подъезд иһигэр табахтаабыт аргылаабыт этэ. Бардын чубик хайыр. Хорошо? Все, чаще Атта. На улице тоже так же. Менне барды контрол. Бартырник контрол. Бартын короче салех. Случайдар бар булачыктар Хантах булун туох буллаҕына дьоннору эн наряд протокол толороҕун ханнык случайдарга? Олат. Олата. Туора бэрээдиги кэһэриин буоллахтарына. А то бэрээдигин кэһэр, например, если маннык элбэх киһи группа стоит, улахан элбэх киһи турар буоллаҕына элбэх киһи хомулуу Иккиттэн иккиттэн элбэх киһи буолан уже считается группа молодежи диэн буолар. Оннуктары кытта про беседалыгын иһин. Ардыгар ардыгар агрессивный бай молодежь түбэһэллэрин. ППС службаларын Колялаах Ньургун иһи бүгүн бу бэйэҕитин кытары илдьэ сылдьыбыккытыгар улаханнык махтанабыт уонна инникитин онтон эһиэхэ баҕарыахпыт этэ ыраас халлааны, эйэлээх дьону урут эйэ иһитини дэннии сырыттын, куһаҕан эккирэппэтин элбэх оҕус итирик ээ аҕыйах оҕус итирик киһини диэххэ аҕыйах оҕус инник куһаҕан дьоннору уонна дьэ наар көрсүө үөрэ итини бу көрөн астынымахай уолаттар олох үчүгэйдик үлэлиир эбиккит бэйэҕит ис дууһаҕыт санааҕыт ырааһынан олох астына дуоһуйа санаатым онон дьэ илиигитин тутан туран көрдүгүт ини Иһиттигит ини Дьэ, ити көрбүккүт курдук, икки чааһы быһа уолаттары кытары хааматалаан, сылайан-элэйэн, үлэлэрин барытын хатаан көрдөрбөтүбүт. Уонна аныгыскы да биэриибитигэр интэриэһинэй геройдары кытары көрсүөхпүт, биһигитини кытары буолун, көрүн, истин!